11:05 n ddqayeq. Widak i d-yernan ɣer-neɣ deg wahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, am akken tuɣem yid-neɣ tannumi, si tura alamma d 12, d tadwilt tacerɛit, Ccix Ɛebderreḥman Burbi yilin yid-neɣ, wa d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen ar yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Di tazwara, Ccix Burbi, ṣbaḥ lxir, azul fell-ak, sslam ɛlikum. Sslam ṛeḥmatullah, azul fell-awen. Di tazwara, asteqsi amezwaru, qbel ad neṭṭef isteqsiyen n widak i ɣ-d-isellen lawan-agi, d ussan imezwura n Dulḥiǧǧa, aṭas n lḥeǧǧaǧ-nneɣ i yellan tura deg uxxam n Ṛebbi. Ur ẓriɣ ara aṭas daɣen i yettilin akkagi ussan-agi, llan widak yettuẓumen. Ur ẓriɣ ara, Ccix Burbi, ma yella tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, deg wussan-agi imezwura n Dulḥiǧǧa, d acu i fi d-iweṣṣa Ṛebbi akked Nnbi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Ad k-iɛuzz Ṛebbi, بارك الله فيك سمير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Amin. Di tazwara, ad k-id-neckeṛ Samir, wigad ibedden, Nadir, wigad ibedden f tedwilt-agi, wigad i ɣ-d-iseqsayen, wigad i ɣ-d-ifkan tameẓẓuɣt, i wakken ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-nsen. Beṣṣeḥ, yebda, amek yeqqar, aggur meqqren, أشهر الحرم, d aggur, yeɛni, iqeddes Ṛebbi sebḥanu, llan rebɛa, illa Du Lqiɛda, illa Du Lḥiǧǧa, illa Muḥerram. Kun aql-aneɣ di tlemmast, yeɛni Du Lḥiǧǧa. Dagi iseqsa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen ubrid ɣef ussan imezwura, taɛecrit tamezwarut n uggur-agi n Di Lḥiǧǧa. Yenna-d deg yiwen n lḥadit: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. Ulac ayen iḥemmel Ṛebbi yiwen ad ixdem n lxir am di 10 ussan-agi imezwura. Armi nnan-as, قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله ولا, yeɛni, lumuṛ nniḍen n ddin, yenna-yasen la. Ayen, yeɛni, i iḥemmel Ṛebbi sebḥanu di 10-agi, yenna yexdem lɛebd n lxir, Ṛebbi sebḥanu yesɛa lajer aṭas, aṭas, aṭas di 10 ussan-agi. Acu, yeɛni, n lxir i yezmer ad ixdem amezwaru? Tuẓumin, tuẓumin, wagi d amezwaru. Yella yiwen n lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam anda ihḍer-d ɣef lachur-agi, yeɛni, lḥurum, yenna-yasen ad tuẓamem yumayen, 3 ayyam, 4 ayyam, yeɛni, ama d-tiniḍ mačči ɣef tikkelt, yeɛni, axaṭer mačči d aggur am cahr Ramaḍan. Sani bac ur ifehhem ara yiwen belli d lwaǧeb, lwaǧeb i wakken ad ten-yuẓam yiwen. Bal, yeɛni, wagi d ssunna, ssunna lmuakkada, d lɛamal ṣṣaliḥ. Wagi-agi, yeɛni, rnan-d imusnawen ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa telha mliḥ deg ussan-agi n 10 أوائل من شهر ذي الحجة. Ṣṣadaqa, ad iṣeddeq yiwen. D acu? Ɣef wayɣer yezmer ad iṣeddeq tani a Samir, axaṭer ur nettu ara belli lɛid atan ɣef tewwurt. Lɛid al-Aḍḥa. Ɣef wagi ma tṣeddqeḍ, balak winna ad d-yaɣ i warraw-is llebsa, balak ad sen-d-yaɣ cwiya n weksum, ma ur yezmir ara ad iḍeḥḥi. Ad d-yaɣ cwiya, ma kilu, neɣ 2 ikiluyen. Wagi, yeɛni, ɣef wagi, imusnawen qqaren-d, après, yeɛni, tuẓumin, ayen yelhan d ṣṣadaqa. Rnan-d wiyaḍ nniḍen, nnan-d d ṣilat ṛṛaḥim. Ɣef wayɣer i d-rnan ṣilat ṛṛaḥim, nnan-d axaṭer ma ad d-yas ass n lɛid, ad d-yas-ixfif ma yella yiwen yebda iẓur, ad d-iruḥ ixdem-d, yeɛni yerẓa-d akken i qqaren ma yella d lmuckil kada, ihegga-d iman-is i ass n lɛid i wakken ad d-yernu ad d-iẓur tawacult-ines, ad d-iẓur la famille-ines. Tlata-agi lumuṛ i d-nnan imusnawen lhan ad ten-ixdem yiwen di ussan-agi imezwura. U yella tani, Samir, ass, yeɛni, ifazen, ass, yeɛni, iɣelben akk ussan-agi n Di Lḥiǧǧa, Du Lqiɛda, Muḥerram, bal ar lɛulama iɣleb akk ussan n Ṛebbi sebḥan. Wagi umi neqqar yawm Ɛarafa. Nezmer ad nernu Laylat Lqadr. Wagi xas rnu Laylat Lqadr, axaṭer yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ulac ass Ṛebbi sebḥanu i iḥemmel, anda yettṣubbu-d, yeɛni, d tama n lḥuǧǧaǧ i ibedden ɣef udrar n Ɛarafa, ويتباهى بهم, ittzuxxu s yes-sen, a Samir, iqqar-asen, usan-d من كل مكان, usan-d di yal amḍiq, wwḍen-d ar umekkan-agi, acu bɣan akkagi wigad-agi d-yusan? Ṭebɛen, netta yeẓra, lmalayka s-inin usan-d ad k-ssuturen lɣufran u ttawba. Ini-ak, ad sen-yini, aql-i أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. Aql-iyi semḥeɣ-asen. ɛfiɣ-asen ayen xedmen, yeɛni n ddnub. Yella lḥadit nniḍen yeqqar-d: أكثر يوم يعتق فيه الله سبحانه وتعالى الناس يوم عرفة. Anda akk Ṛebbi yettsemmiḥ, ma yella yiwen yeklal i wakken ad yekcem ar times, Ṛebbi ad t-id-ikkes, yeɛni rraqaba, yeɛni si times. Ad yuɣal ur t-yessekcam ara Ṛebbi ar times. Ma netta yeklal, ixdem tixeṣṣarin timeqqranin, walakin Ṛebbi deg wass-agi raḥim, ṛṛeḥma-ines, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim: رحمتي وسعت كل شيء. Ṛṛeḥma-inu غلبت غضبي, teɣleb reffu n Ṛebbi sebḥanu, s lxuṣuṣ deg wass-agi n Ɛarafa. Lḥadit wis sin i d-yusan ɣef Ɛarafa, yeqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة، من صام يوم عرفة أحتسب أنه يكفر سنة ماضية وسنة قادمة. Yeɛni, ar ḥesbeɣ Ṛebbi sebḥanu ad isemmeḥ i yiwen aseggas iɛeddan, akked aseggas ad d-ileḥḥun. Sin iseggasen ay yeɛfu Ṛebbi n ddnub. Wagi yeɛni d lfeḍl ameqqran, axaṭer Ɛarafa, ar imusnawen, d ass i icudden ar lumma tineslemt. Yella am Ɛacura. Ɛacura yesɛa aseggas, yiwen useggas i yettsemmiḥ Ṛebbi. Walakin Ɛarafa, yebɣa ad s-yefk azal Ṛebbi aṭas, i wakken ad d-ibeyyen Ṛebbi ikemmel ddin i d-inezlen ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم, yerna-d aseggas wis sin. Yenna-d aseggas iɛeddan, u d aseggas, yeɛni, ad d-ileḥḥun. Idan win, yeɛni, yesɛan, yeɛni, tazmert, i izemren ad yuẓam di ass-agi meqqren Ɛarafa, ad d-yeɣlin d ass larebɛa. Ass larebɛa. Ass larebɛa, ncallah, yelha ad yuẓam, ula qad iruḥ akka di kan ass-agi. Ccix Burbiya, ttuẓumen lḥeǧǧaǧ ass n Ɛarafa? Ɛarafa yexdem i widak, justement, ur iruḥen ara lḥeǧǧ. Axaṭer wigad-agi atnan deg yixxamen-nsen. Ma wigad iruḥen ar lḥeǧǧ, yeɛni, ẓriɣ belli ilaq tazmert. Atan ileḥḥu syagi, yettali, yettṣubbu, ur yettizmir ad yuẓam. Dinna d ddeɛwat kan. Xaṭer lfet atan déjà iruḥ ar umkan-nni, atan sufella n udrar-nni, atan Ṛebbi ad d-istajeb dduɛa-ines. Ɣef wagi i d-yusa di yiwen lḥadit nniḍen, belli خير دعاء دعاء عرفة. Dduɛa kulli i yelhan ma yili yiwen sufella n udrar n Ɛarafa. Ɣef wannect-agi, yeɛni, yefka-yasen Ṛebbi azal nniḍen, yefka-yasen lḥaǧa, lmeyyiza, ṣṣifa nniḍen, yefka-yasen lxir nniḍen, d dduɛa ma yilin sufella n udrar n Ɛarafa. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a Ccix Burbiya. Nettaṭṭaf-d isawalen-nwen ar ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ad d-wellheɣ kan widak i ɣ-d-isellen, ur ttɛeṭṭilen ara deg isteqsiyen-nsen. Ad d-wellheɣ daɣen widak i ɣ-d-isellen ddurt-nni iɛeddan, neɣ widak i ɣ-d-isawlen, ma llan kra deg isteqsiyen i nezgel ddurt-nni iɛeddan, ahat ad d-nuɣal ar ɣer-sen d Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Asiwel amezwaru, alo, ṣbaḥ lxir. Alo, ɛeslama. Lɛeslama-inem a weltma, lɛeslama-inem. Ṣaḥit, amek i tettilim, ça va? Ça va, lḥemdullah, lɛeslama-inem a weltma. D acu n usteqsi i tesɛiḍ i Ccix Burbiya? Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ɣef yiwet n lḥaǧa xedmeɣ-tt, ttayseɣ-as lamana i yiwen, rḍiɣ-as-tt. Mbeɛd, ini-d dans une semaine neɣ 15 jours ad am-tt-id-rreɣ. Après, tura qrib aseggas ayagi, à chaque fois sliɣ ad iyi-tt-id-iqqar-iyi-d ssmana-agi, la date-agi, azekka, akka d wakka. Ur iqsid ara iyi-tt-id-yerr. Ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ, ma yella ad ruḥeɣ s axxam-nsen s inawyan-is, neɣ les preuves, ur sɛiɣ ara les preuves. Parce que mi s-tt-fkiɣ, aya gar-i yid-s i yellan. Tura ma Nabiya, ma yella tessam akkagi ṛṛay neɣ ḥaǧa i t-id-yinin, ma yella zemreɣ ad xedmeɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma. Tesɛiḍ asteqsi nniḍen? D ayagi, d ayagi sa. Tanemmirt-inem, tanemmirt-inem a tameqqrant. Ad nruḥ ar usteqsi nniḍen. Axir a weltma, lɛeslama. Alo, axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Meqqer, ay lɛend kemm sɛiḍ ccix, axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah lɛaḍim xedmeɣ, yeɛni, fuq lazem i temɣart-iw akk. Nettat tedɛu-yi akk, Ṛebbi yeɛlem lɛewṣer-agi. Txeddem-iyi ssbab-agi fell-i lbaṭel ar urgaz-iw, teqqar-iyi-d ticmatin akk. Ini-d amek ad txedmeḍ, ala ɛawdeɣ ma ttlaɛiɣ, ttakeɣ-as ad tečč, ad tsew, ssirideɣ-as akk. Mi la ɛawd ttlaɛiɣ, ur zmireɣ ara, teqreḥ-iyi wul-iw ma ttbabben ticmatin fell-i. Asteqsi nniḍen? Hakada, sslam ɛlikum. Sslam wa reḥmatullah. Asteqsi nniḍen, gma-tneɣ, ṣbaḥ lxir, lɛeslama-inek. Alo? Lɛeslama-ik a gma Rezqi, lɛeslama-inek. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-k ula d keččini. Lɛafya. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, a ccix, i tmeṭṭut ara yeǧǧen argaz-is pendant 3 snin, ur tettqeṣṣir akk ar ɣur-s, yerna même arraw-is tḥerc-iten ɣef urgaz-is, qelɛen-d ɣur-s ad t-wten, tameṭṭut-is ur tettqadar ara argaz-is. Ay d-rnuɣ tayeḍ a ccix, tameṭṭut ara yettẓallan, lefjer ur tettẓalla ara, acu leḥkem i d-nnan? Tanemmirt-inek. Tanemmirt-inek a Arezqi, nefhem asteqsi-inek. Asiwel nniḍen, asiwel nniḍen. Alo? Lɛeslama. Alo, lɛeslama-inem, aql-ikem qbala di Radyu n Tizi Uzzu, lɛeslama-inem a weltma, lɛeslama-inem. Lxir, bɣiɣ ad hedreɣ akked Ccix Bubiya. Naɛam, am nsel. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ, ma txeddmem les suppôts di Remḍan. Les suppôts, parce que teqreḥ-iyi mliḥ uqerru, bɣiɣ ad ẓreɣ. Kul histoire txeddmem di Remḍan. Tanemmirt. Asiwel nniḍen. Mazal teslem-aɣ-d qbala ɣef lmawja n Radyu Tizi Uzzu, mazal yid-neɣ Ccix Burbiya, ilem 26 12 90 41 44 ɣer taggara. Alo, azul, lɛeslama. Azul fell-awen, axir fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma k-id-steqsiɣ, ma ulac aɣilif, ad ken-id-steqsiɣ. Nekkini a ccix, xedmeɣ mecṭuḥ akka, xedmeɣ yiwen n lmal, ça fait longtemps, ça fait 8 ans de ça, xedmeɣ lmal. Tura bɣiɣ ad s-dimandiɣ, ruḥeɣ ur s-dimandiɣ ssmaḥ. Mbeɛd, mbeɛd xedmen weḥcad di ṣṣar, neɣ deg la police, neɣ lḥaǧa, chaque fois ad d-rreɣ lḥaǧa, sima ddeɛwessu-ines, ddeɛwessu-ines, ddeɛwessu-ines. Mbeɛd, bɣiɣ ad s-dimandiɣ deg ucekkiz, bɣiɣ ayen akken i s-wwiɣ, bɣiɣ ad t-rreɣ. Lweqt-nni ɣur-i ciṭṭan, j'ai 20 ans, j'ai 28 ans, lweqt-nni ɣur-i ciṭṭan, bɣiɣ ad t-rreɣ. Mais ugadeɣ ad d-yerr ṣṣer, arraw-is tura meqqrit, d acu-agi weḥceɣ, acu am ukan. Nefhem asteqsi-inek a gma. Tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Voilà, asteqsi nniḍen, asteqsi nniḍen, ayen akken i s-wwiɣ, ayen i s-wwiɣ akken i ṣeddqeɣ, fkiɣ-t i wayen nniḍen, bac ad yesmeḥ Rebbi kan, ur ẓriɣ ara. Nefhem a gma, nefhem a gma-tneɣ asteqsi-inek. Asiwel nniḍen ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Alo, lɛeslama. Alo? Alo? Salam, lɛeslama. Alo? Alo? Alo, lɛeslama. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Ça va, lḥemdullah, lɛeslama-inem. Masalan, gma, ad k-steqsiɣ ɣef yemma, tenna-k ur tezmir ara ad tuẓam, tenna-k ma zemreɣ ad ẓumeɣ ass n yawm n Ɛarafa kani, neɣ ala? Acu txedmem yawm n Ɛarafa? Ur nefhim ara asteqsi-inem a weltma, ur nefhim ara. Yemma, yemma. Ur tezmir ara ad tuẓam 3 jours neɣ 2 jours. Ṣafi tezmer kan ad tuẓam yiwet n la journée kani. Est-ce que normal neɣ xaṭi? Tanemmirt. Asteqsi nniḍen. Ha, haka, ṣaḥit a xuya. Ṣaḥit, ṣaḥit, salam. Nesɛa asteqsi nniḍen. Alo? Alo? Nettraǧu isawalen-nwen, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44 ar taggara. Lɛeslama a weltma, lɛeslama-inem. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Alo, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nneɣ, ṣbaḥ lxir fell-awen. Axir lɛafiya. Ccix, bon, xelli iseqsiyen i sɛiɣ, ma ad xtaṣreɣ kan ass-agi kra iseqsiyen. Melmi kan sɛiɣ lḥijab. Mbeɛd sɛiɣ lewsan, est-ce que ma d-hḍeṛ kecmen lewsan-iw neɣ argaz-nni deg ssma, est-ce que ad lseɣ lḥijab neɣ xaṭi? Par exemple, normal, lximar. Asteqsi nniḍen? Asteqsi wis sin, sɛiɣ ciṭuḥ idrimen di la poste. Est-ce que zemreɣ, bon, sɛiɣ ciṭuḥ idrimen di la poste, neɣ lala, wulmen, est-ce que ṣadaqa? Asteqsi nniḍen? Parce que yewweḍ fell-as nniṣab, sɛiɣ 300 kan fell-asen. Asteqsi nniḍen? Asteqsi wis sin, bon, f lɛid, win ikesben ixerfiyen i lɛid tameqqrant. Mbeɛd asmi ad d-ilḥeq lɛid tameqqrant, ad izzenz, ad yeǧǧ arraw-is akken ur yezlu ara. Est-ce que acu ad d-yenna ddin akka f annect-agi? Asteqsi nniḍen? D aya, d aya i sɛiɣ dagi. Tlata isteqsiyen, tanemmirt-inem a weltma. Tanemmirt-inem umi tɛeṭṭleḍ ara yid-neɣ, tanemmirt-inem d tameqqrant. Ilem 26 12 90 41. Ccix Burbiya, nernu kan yiwen usteqsi, imi d-nesmed kra n yisteqsiyen, asteqsi aneggaru deg uḥric-agi amezwaru. Lɛeslama a weltma. Alo. Alo, lɛeslama. Axir? Axir. Atan yid-m Ccix Burbiya, d acu i yesteqsi nesɛa a weltma. Axir, lɛafiya, axir. Wa seqsiɣ Ccix. Atan yid-m. Alo. Anɛam, am nsel, am nsel. Bɣiɣ ad seqsiɣ, bɣiɣ ad ẓumeɣ Ɛarafat, nekkini ddin-iw mazal t-rriɣ, est-ce que zemreɣ ad ẓumeɣ Ɛarafat xas mazal ur rriɣ ara ddin-iw? Asteqsi nniḍen, nefhem asteqsi-agi, asteqsi nniḍen, ma tesɛiḍ asteqsi nniḍen. Asteqsi wis sin, nekkini zewǧeɣ melmunkan, sɛiɣ arbiɛ. Allah ibarek. Est-ce que, nekk xaṭer mutaḥaǧiba, est-ce que lazem ad lseɣ lḥiǧab zdat werbibiw neɣ xaṭi? Arbib-agi mecṭuḥ neɣ meqqer? Mmi-s n urgaz-iw. Meqqer neɣ mecṭuḥ urbib-agi? Meqqer, d argaz s warraw-is. Allah ibarek, Allah ibarek, aha. Asteqsi nniḍen? Wa yeqqar-iyi-d lazem ad terseḍ, wa yeqqar-iyi-d c'est pas la peine, amek akkenni, d mmi-m neɣ d gma-m. Asteqsi nniḍen neɣ d ay tesɛiḍ? Nɛam? Tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Dayen, monsieur, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inem d tameqqrant, tanemmirt-inem d tameqqrant. Ad nernu asteqsi nniḍen imi yerǧa aṭas gma-tneɣ Ǧamal, lɛeslama-inek. Axir lɛafiya, axir, ana d Bubba Xemsin di Tizi Uzzu, tama n Wenẓar, Ccix Burbi. Lɛeslama-k a Ǧamal. Axir fell-awen, bɣiɣ ad d-fkeɣ asteqsi-inu s lemɣawla. Af winat, f lḥiǧ akked lɛumra. Amek ilaq ad yili, yeɛni, bnadem ma yili ad iruḥ ad d-iḥuǧ, acu lferḍ i ilaq ad t-ixdem, xaṭer llan wigad i k-iqqaren, ma yili yiwen yettemlaɛi, saɛet ur yezmir ara ad iruḥ ɣur-s, llan daɣen iwgaden ixeddmen akken tarbut, leḥdad, mi ara yecc akkagini, llan wigad ur tt-nxeddem ara akkagini, llan ma ur ad tfehmeḍ, yeɛni. Yerbeḥ. D acu nniḍen a Ǧamal? D annect-agi. Tlata daɣen, mɛafra daɣen, deg ussan ad ilin kra ur ttemlaɛin ara, ttwaliɣ akkagi, yeɛni, lmetti-nneɣ, iruḥ ad iɣafer wayeḍ-nni akk yettemlaɛi, deg des fois ur t-iqebbel ara, umbeɛd ma iɛeddi des fois yiwen ad mɣafer, ma iɛedda kan, ad akka timerḍayin daɣen ur tt-ittcummu ara, ur yettɛeddi ara. D acu ahin deg wannect-agi-nni, xaṭer ttwaliɣ d asterwes annect-agi-nni. Dɣa akka, ad d-hedreɣ akka f annect-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt-inek, tanemmirt-inek a tameqqrant, Ǧamal Ɛebdessawem dagi di Tizi Uzzu, 11:22 n ddqayeq, a Ccix Burbiya, nsemd-d kra n yisteqsiyen, awal ar ɣur-k. Ad k-iɛuzz Rebbi a Samir. Idan asteqsi amezwaru, weltma-tneɣ tehder-d ɣef lamana. Tefka, yeɛni, lamana i yiwen neɣ yiwet, i wakken ad s-tt-id-terr mbeɛd, yeɛni, ssmana. Yiwen, mačči yiwet. Yiwen. Tenna-d belli iɛedda useggas, yeɛni, ulac acu ur s-d-terra ara lamana-agi-ines. Tamezwarut, nekkni neẓra belli lamana-agi, yawm lqiyama, Rebbi ad d-iseqsi fell-as. وردوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Rebbi yamer, d lwajeb, d lferḍ, ad terreḍ lamana. Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d, lamana kan ad tili d tisegnit. D tisegnit, ma yella ur tt-terriḍ ara, yenna-d deg yiwen lḥadit akken meqqer, yenna-d, ad s-yini Rebbi, ruḥ awi-tt-id di times. Yenna-k ad iṣubb, ad iṣubb, ad iṣubb, ad iṣubb. Yenna-k ma ad tt-id-yawi, netta ad yeǧǧ, wagi d leɛtab. Mi d-iwweḍ iksawen ad teɣli. Ad s-yini ɛawed uɣal ṣubb, awi-tt-id. Akkenni, wagi ma d tisegnit. Yeɛni, bɣa ad d-yini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, lamana ilaq ad tt-terreḍ i bab-is. Wagi d amezwaru, ddnub ɣef yiri-s wagi ur yerran ara lamana. Ama d idrimen, ama d taɣawsa akka i yeḥwaǧ yiwen, ilaq yiwen ad tt-yerr. Ama tura, nettat tenna-d, anɛam. Ɣef yiwet n temsalt, nnan-ak ccahid iɛeffu-yas Rebbi kullec illa ddayn. Akken ad iẓer widak i ɣ-d-isellen, akken-nni lamana-agi tagi n ddayn tesɛa azal ameqqran. Swaswa. Swaswa. Ula di Islam ur yettẓalla ara lǧanaza, ṣalat lǧanaza win yesɛan ddayn. Ara ma ara nast. Ur yettẓalla ara, axaṭer as iṭalab ssmaḥ, ur nečči yeẓra Rebbi ur s-yettsemmiḥ ara, madam ur yerra ara lamanat i bab-nsen. Ɣef wacagi yella yeqqar-asen, wali wagi ad yerr ddayn uqbel ad nẓall fell-as. Ṣalat lǧanaza. Tagi atan d awal akken. Teqqareḍ acu ara xedmeɣ daɣen deg usteqsi? Acu teqqar? Ih, yeɛni fehmeɣ tura, ur d-newwiḍ ara tura, newweḍ tura, ad nefk-d azal i tesɛa lamana. Tura, tenna-d ad ruḥeɣ s axxam ar ɣur-s. Tura yezmer ad d-tawiḍ ugur meqqraḥen, ad d-tawiḍ un grand problème. Surtout ur tesɛi ara les preuves, ur tekkibat ara, ɣef wannect-agi, surtout ma d idrimen, Rebbi yenna-d, يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yenna-d ilaq yiwen ad yekteb tira, iwakken ad yili au moins c'est une preuve. belli katah yella acu i icerken. Tura akkagi weḥd-s kan, tenna-d ala Rebbi d cahad. Ṣṣeḥ, Rebbi yekfi yawm lqiyama, mais di ddunit ilaq ad tketbeḍ, ilaq ad tmerkiḍ, ur d Rebbi d-innan marki, marki, yehdu Rebbi lɛebd-is. Ncallah. Tura nekkni ilaq ad tẓer nettat weltma-tneɣ, ma yella ad d-tawi ugur ameqqran, ilaq ad twali kan amek ad tessefru s التي هي أحسن. D akken kan i nezmer ad tt-id-nweṣṣi, ncallah. Xaṭer ulac les preuves fell-as. Wagi, ncallah, ma yella yettseled, ncallah, ad yerr aḍar, ad yuɣal ɣer ubrid, ncallah, ad yerr lamana i bab-is. Deg ussan-agi leɛwacer. Deg ussan-agi leɛwacer. Lḥaǧa yelhan ay yexdem. Swaswa. Aseqsi wis sin, daymen yettuɣal-d, yiwen neɣ d yiwet yesɛan, yeɛni, ugur akked tamɣart-is neɣ akked amɣar-is. Wagi, yeɛni, nekkni daymen ad nettweṣṣi yiwen ur ilaq ara ad yeǧǧ ayen i d-iweṣṣa Rebbi fell-as, ṣilat ṛṛaḥim, ad tsellmeḍ fell-as. Yeɛni, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ, ad tidireḍ daxel n twacult, kečč ur theddreḍ ara akked yiwen, c'est pas possible. Tagi mačči d tawacult, ulac ssaɛada, ulac la tranquillité daxel n uxxam am wagi. Ilaq ad d-tuɣal ar ubrid, ad tsellem, tagi tettdawi Rebbi sebḥanahu wa ad tt-id-yehdu, hada ma kan. D aya i yezmer ad yexdem yiwen di temsal am tigi-agi. Xaṭer ma yella une cohabitation, tettiwɛir. Sinon yiwen ad yezdeɣ weḥd-s, ad iruḥ ad ittẓur, ad yeqqim s lɛezza-ines amek i qqaren. Ma yella yesɛa ara, ilaq ad iṣber ɣef lafrad nniḍen n twacult. Akkagi i d-iweṣṣa ddin. Yella ayen icerken, llan idammen, yella yeɛni izerfan gar argaz akked tmeṭṭut-is, winna d yemma-s, tinna d baba-s, obligé yiwen ilaq ad ixdem lwajeb-ines, u ad yesɛu lajer n Rebbi sebḥanu. Yeɛni ad as-yini nekkini ad xedmeɣ lxir, u Rebbi ad t-id-yerr. Ilaq ad tsellem, axaṭer asellem-agi yella ḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d lmumen ur ilaq ara ad yeǧǧ gma-s déjà. Anef i keččini win i k-yettilin. Yenna-yak: لا يجوز أن يقطع أخاه, yeɛni ولا يسلم عليه أكثر من ثلاثة أيام. 3 jours ilaq, yenna-yak, win ad d-imager wayeḍ, ilaq ad isellem fell-as. Yenna-as ɣef ayɣer? Yenna-yak axaṭer-nni Rebbi sebḥanu, même bac ad, atan qrib d lɛid d'ailleurs, ilaq ad nehder ɣef annect-agi, yenna-d même deg wass n lɛid, Rebbi as-yenna atan semḥeɣ-as akk i yimdanen-agi, ala sin-nni, yenna-ak ǧǧem sin-nni akkenni ur msalamen ara, xaṭer ur heddren ara, yenna-as arama ḍelben ssmaḥ gar-asen, i wakken ad sen-semḥeɣ. Wali kan mliḥ a Samir amek, yeɛni ad ten-yeǧǧ akkenni Rebbi sebḥanu. F annect-agi yiwen ilaq ad ihder, s lxuṣuṣ ma yella d tawacult-ines. Ma yella d yiwen atan d lmumen, neɣ wagi ilaq ad ihder yid-s. Wagi argaz-agi yecka-d ɣef tmeṭṭut-is, 3 iseggasen, yenna-k teǧǧa, yeɛni, argaz-is. Ḥram, yeɛni, wagi. Wagi ḥram, wagi amr waḍeḥ, yeɛni. F ayɣer? Axaṭer-nni llan ayen icudden meqqar nekkni حقوق الزوجين. Yeɛni, yella ayen yettalas argaz ɣef tmeṭṭut-is, ayen tettalas tameṭṭut ɣef urgaz-is. Wagi ibeyyen-it-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Aṭas n aḥadit i yellan, ur nezmir ad d-nawi akk di tedwilt-agi. Mi yenna-d, yenna-k ilaq ad tḍuɛ argaz-is di lmeɛruf, di lḥaǧa, yeɛni, yelhan, yeɛni, irennun lmaḥebba deg uxxam. Ilaq, yeɛni, ad tbedd ɣef dderya-ines, dagi ad d-iqqar netta, yeɛni, ur tbedd ara fell-asen. Wagi qqaren-as, yeɛni, ḍayaɛ. Win iḍeyyɛen lehl-ines, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: كفى بالمرء أن تضيع من تقوت. Yeɛni, ma yella tewwiḍ ddnub akk ameqqran, win iḍeyyɛen tawacult-ines. Ama d ababat i yella, ama d tayemmat. Ddnub ameqqran win iḍeyyɛen tawacult-ines. Ɣef annect-agi nekkni ur nezmir ara ad nekcem tura lasbab ɣef ayɣer i teǧǧa axxam-is, parce que tezmer tura kan ad nehder deg tmeṭṭut-agi, tezmer ad d-tefk, yeɛni, lasbab. Umeɛna مهما كان السبب, ilaq yesɛa une solution. Qqaren-ak chaque problème il a une solution. Ilaq ad d-qqimen ar ṭṭabla n wawal, qqaren-ak ayen iferrun awal d awal. Ilaq donc ad yili awal gar-asen, ad walin ayen anda yessexṣer yiwen, ad yuɣal ar ubrid. Ma d tameṭṭut-agi, ncallah, ad tt-id-yehdu Rebbi, ncallah. Tenna-d les suppos-agi, ddwa-agi, yeɛni, ixeddmen win yuẓamen, u, yeɛni, aṭas n imusnawen ur yessexṣar ara Remḍan. Wagi, yeɛni, bixtiṣar, iban. Gma-tneɣ yenna-d belli yexdem kra, yeɛni, seyyi'at i yiwen, yeḍlem yiwen, yewwi-as taɣawsa. Tura yebɣa ad itub. Amek ay yexdem? Yenna-d ma yella ruḥ ar ɣur-s, yezmer ad yexdem même une plainte, donc ur yettruḥ ara ɣur-s. Deg amr waḍeḥ a lɛulama. Xaṭer ur yesɛi ara liman-nni anda tini maɛlic, ma muka ad ruḥeɣ ar lḥebs, maɛlic. Ur d-neqqar ara akka. Yexdem, Rebbi iṣer-it. Wagi ɣef acu i yeḍlem, yeẓra, yak akka. Ukan d lebɣi, taɣawsa ilaq ad taweḍ ar bab-is. Ilaq ad taweḍ ar bab-is. Yenna-k nekk ṣeddqeɣ-tt. La, ṣṣadaqa-agi ma yella ur zmireḍ ara akk, ama d-yini yiwen ur ẓriḍ ara anda yella. Iruḥ matalan ar tmura n berrani, ur neẓri ara anda yella, ulac amek ad s-naweḍ, yeɛni lamana-ines. Ula d dderya-ines, ula d la famille-ines ur ten-nessin ara. Wagi dagi nnan-d lɛulama imusnawen ad tṣeddqeḍ ayen akken i s-tewwiḍ. Wa tsedɛuḍ, wa d-tawiḍ nniya belli ṣṣadaqa-nni i bab-is. yeɛni bab n tɣawsa-nni, ay awin lḥasana-nni. Mi dagi yeẓra, idan taɣawsa-agi ilaq ad taweḍ ɣer bab-is, d'une façon ou d'une autre, par, amek i qqaren akkagi, abrid indirect, ad iwali yiwen amek, neɣ s ḥaǧa, neɣ kada, ay yesɛun azal d lamana-nni i s-iwwi. Ad k-gezmeɣ awal-ik s tamemt, Ccix Burbi, ad nuɣal alamma d asteqsi-agi, ahat yella wayen ad d-nernu deg-s, mbeɛd imi ara d-nsel. Tanemmirt-inem, Taseɛdit Tirak, ttfaṣil n yisallen-agi ad ten-id-neḍfer yid-m ɣef 12. Mselxir akk fell-awen i tikkelt nniḍen, mazal-aɣ d Ccix Burbi, u mazal-aɣ d tedwilt tacerɛit ara yeddun yid-wen alamma d ttnaṣfa n wass, 11:32 n ddqayeq. Tzemrem kunwi i ɣ-d-isellen akka lawan-agi ad tessiwlem ar sin wuṭṭun n Rradyu n Tizi Uzzu, yellan 26 12 90 41 neɣ 44, u ad tefkem isteqsiyen i ken-iɛnan i Ccix Burbi. Ccix Burbi, ad nkemmel deg isteqsiyen i d-yeqqimen. Lḥeq-d ar yiwen usteqsi ɣer taggara, akken uqbel ad tettuɣ, ɣer taggara ad nefk kra n iwellihen neɣ kra n nnaṣayeḥ ɣef lɛid. D acu, alamma nerra-d akk ɣef yisteqsiyen, aṭas i ɣ-yettraǧun daɣen, d kra n yisawalen n Ccix Burbi. Barakallahu fik. Idan wagi nenna-d ɣef lamana-nni, ilaq ad taweḍ ɣer bab-is, même ukan mačči mubacir, même ukan mačči amek tella, ma yella d idrimen ad iwali amek ad sen-yawi, même d yiwen nniḍen, ma yella d taɣawsa, yezmer ad s-tt-yefk, même ukan mačči d netta ad s-tt-yefk. Ilaq ad taweḍ, amek ur d-yettawi ara ugur iman-is, u lamana ad taweḍ ɣer bab-is. Ama ad iṣeddeq fell-as, u bab-is mazal yettɛici, wagi ala. Neṣṣaḥ, ur tuɣal ara ad d-nenna ɣur-s, ad iwali imeddukal-ines, ad iwali wigad yesɛan, icudden iẓuran ar ɣur-s, la famille-ines, ad iwali amek, mačči d netta i iruḥen ar ɣur-s. Llan amek, mi lamana ilaq ad taweḍ ar bab-is, axaṭer Rebbi ad k-iḥaseb fell-as, wagi akka d-nini, ama tṣeddqeḍ fell-as. Lamana teffeɣ s yiwet ur dayen. Ma yella yezmer ad tt-id-iɛewweḍ, amek i qqaren akkenni, ad tt-iɛewweḍ, tura ça dépend acu-tt lamana-agi ur d-ihdir ara fell-as. Ma yella d amelyun neɣ d 500000, ma lḥaǧa akkagi, basiṭ wagi ad tt-id-iɣrem. Ilaq ad taweḍ ɣer bab-is. Imusnawen qqaren ur tettṣeddiqeḍ ara amek i d-nenna, a Samir, alamma ur tezmireḍ ara ad tessawḍeḍ, axaṭer ulac-it winna, ulac lwarata-ines, ulac win yeɛni yuklalen, win yeɛni yesɛan azrif, lḥeqq, di lamana-agi. Ma yella ulac akk win, ulac-it akk, ur tesɛiḍ ara ula d l'adresse, dinna nenna-d ad iṣeddeq, ad d-yawi nniya d ṣṣadaqa-nni ad taweḍ ar bab-is. Yeɛni laǧer-ines mačči netta ad t-yawin. Akka i d-nnan deg tamsalt-agi. Aseqsi tani, weltma-tneɣ tenna-d ɣef yemma-s, ur tezmir ad tuẓam yumayen, 3 ayyam, di ccher-agi, di lḥiǧǧa. Tezmer ad tuẓam ala yiwwas. Yiwwas n Ɛarafa. Nenna-d Ɛarafa netta i d lsas, netta i d ṣṣeḥ, yiwen d win i ilaq ad yuẓam, justement. Ma yella d ussan nniḍen, d ussan yesɛan lḥasana, mais c'est incomparable akked yawm Ɛarafa. Yawm Ɛarafa d yawm i d-nenna d ass ad k-isemmeḥ Rebbi aseggas iɛeddan, aseggas ad d-ileḥḥun. Yawm Ɛarafa, ad ternuḍ ad tedɛuḍ Rebbi di yawm Ɛarafa, ad k-yefk lajer annect-ilat, ɣef annect-agi ad tuẓam yawm Ɛarafa, yekfiha. Yekfi, yeɛni, yawm Ɛarafa. Madam ur yezmir ad tuẓam kra kter n yawm Ɛarafa. Ma win yezmer ad yuẓam yiwwas, yumayen nniḍen, lhan deg ussan-agi n di lḥiǧǧa. Aseqsi nniḍen, d weltma-tneɣ, tenna-d nekkini ttlusuɣ, yeɛni, sutra, sutra-agi yesser iman-is, d ayen yelhan, wagi Samir daymen nettweṣṣi-d nekkni fell-as, sutra d ayen yelhan. Tenna-d i melmi kan, lḥemdullah, wagi d Rebbi i yettweffiqen, axaṭer ttewfiq min Allah, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim, وما توفيقي إلا بالله. U llebsa-agi daymen nekkni neqqar-d mačči s ddḥis, mačči s udebbuz, mačči d ayen ay yexdem yiwen i Rebbi sebḥanu. U Rebbi yettwali nniya, إنما الأعمال بالنيات. Ilaq ad as-d-yawi laxlaq, xaṭer merra ma yezmer ad yesser iman-is, mi netta ulac laxlaq, yiwen ad yuɣal ad k-yini wagi, acu-t wagi, yella, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, tanaqud, une contradiction. F annect-agi, aytmaten, ncallah, ad tt-nweṣṣi s laxlaq, s ladab, i wakken ad lḥun akken i lumuṛ. Ama tenna-d i lewsi-ines, Est-ce que, yeɛni ad tekkes lximar-agi, aṭas n imusnawen i d-iqqaren deg uxxam ma yella nedda ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ akken yis-s, ula di ayen i d-ihedren ɣef sutra, tehder-d ɣef les cas particuliers. Les cas particuliers ttilin zik, zik d iklan matalan i d-ikeččmen, tteffɣen, u Rebbi iǧewwez i wakken tameṭṭut ad tekkes, yeɛni lximar-agi deg uqerruy-is, axaṭer ur tezmir ad tɛic akken yid-s. Donc lḥerǧ ma yella aṭas aṭas, yurfeɛ lḥerǧ, Rebbi qal ما جعل عليكم في الدين من حرج. Ur yerri ara Rebbi ddin-agi d lḥerǧ, ayen ur yezmir ara yiwen. Akka i asen-d-nini, ma yella twalaḍ belli yella lḥerǧ, ad tekkes, yeɛni ad teqqim s sutra, hada ma kan. Tehder-d, tenna-d, sɛiɣ idrimen di lbusṭa, ad ibarek Rebbi deg idrimen-ines, ncallah. Ncallah, am ass-agi ad yaweḍ ar nniṣab, i wakken ad tzekki, ncallah, weltma-tneɣ, i wakken ad stafden kra n yimeɣban s idrimen-agi-ines. Ama ad tṣeddeq, effectivement, c'est comme ça dinna, ddin-nneɣ. Ma yella yiwen ur yewwiḍ ara yesɛa 30 melyun d asawen, yeɛni ad d-nini, à peu près acḥal yella nniṣab, ur yewwiḍ ara ad iṣeddeq. Ṣṣadaqa telha mliḥ, ṣṣadaqa tettarra lmaṣa'ib, ṣṣadaqa تطفئ غضب الرحمن, ṣṣadaqa trennu, yeɛni, lmaḥebba gar inselmen. Ma yella ugdud-ak i k-ittilin, trennu ṣṣila gar lmumnin, gar tiwaculin, donc ṣṣadaqa iweṣṣa-d fell-as. Ulac, yeɛni, ayen i d-iweṣṣa Rebbi lanbiya imezwura am ṣṣadaqa. Aṭas n layat, matalan, mi d-ihḍer ɣef lǧennet, yenna-d: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء. الذين ينفقون, yeɛni wigad yettaken tin n Rebbi. Aṭas n laya, surat Lbaqara tamezwarut-ines, kadalik ihḍer-d ɣef nnafaqa, الذين ينفقون kadalik, يؤمنون ولكن ينفقون kadalik. Axaṭer yella liman ileḥḥu akked leɛmal-agi yelhan. Yelha mliḥ, yeɛni tesɛa nniya ad tṣeddeq, ad tṣeddeq ncallah, twali widak yeɛni ikuklan, lfuqara, lmasakin, igujilen, tuǧǧal, wigad yeɛni yestahlen ṣṣadaqa-yagi. Aseqsi-ines wis tlata, tenna-d ɣef uxerfi, yiwen, yeɛni ad d-yaɣ axerfi, ad yeǧǧ arraw-is, akka Sami ad d-yusa aseqsi. Ala, tenna-yak tagini, am win yesɛan aṭas ixerfiwen deg uxxam, ad ten-yezzenz akk, ad d-yeǧǧ ar wiyaḍ axerfi, ad t-ččen warraw-is. Tura, nekkni amek i neẓra, yiwen, yella lwajeb, ilaq ad yexdem, ad yebdu lewqam deg at wexxam, deg atan iban, Ṛṛasul mi yenna-k خير الصدقة صدقة على العيال. Walakin ma ḥedd yettweṣṣi-k yeqqar ulac dinna, tebduḍ ɣef uxxam-ik. Ayen ad ččen uxxam-ik tesɛiḍ aǧer ɛaḍim, kter ayen ad tefkeḍ i wiyaḍ. Ɣef wannect-agi, ayen yezmer ad k-yini yiwen, axaṭer lwaǧeb. U lwaǧeb Ṛebbi yesɛa laǧer annect-ilat. Ssunna daymen ddaw n lwaǧeb. Ṣṣadaqa attan d ssunna. Ma ayen ad tefkeḍ ɣef uxxam-ik d lwaǧeb. Donc lwaǧeb yesɛa laǧer aṭas ar Ṛebbi sebḥanu. Akka i nezmer ad s-nini. Donc akka i ilaq ad iwali yiwen tamuɣli. Ilaq ara ad iruḥ ar lḥaǧa, yeɛni deuxième, alors que ad yeǧǧ, yeɛni, lferḍ-ines. Lferḍ amezwaru, mbeɛd ad d-tas ssunna. Asteqsi-agi yessewham ciṭuḥ, axaṭer yiwen ma yella ad yesɛu rebɛa, xemsa wakraren, ad ten-yezzenz yakk, arraw-is ad sen-izel ar lɛid. Neṣṣeḥ tura, xaṭer nni tura l'uḍḥiya-agi. Aql-aɣ d tama-s, qrib ad d-naweḍ ar ɣur-s, l'uḍḥiya-agi ad iḍḥi yiwen, acu d-nnan imusnawen. Qqaren-d win izemren, ma yezmer, a Samir, tura ma d ddin i yesɛa ur neẓra ara nekkni. Ma yezmer, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k win izemren, ur iḍḥi ara, ur d-yettqerrib ara lǧameɛ-agi. Yebɣa ad d-yini belli, yeɛni, ilaq ad tḍeḥḥiḍ cwiya ɣef wudem n Ṛebbi sebḥanu. U l'uḍḥiya-agi tesɛa, yeɛni, lḥikma tamezwarut, ad tesferḥeḍ axxam. Ad tesferḥeḍ axxam. Yesɛan akraren yezmer. Yezmer, yesɛan akraren, ilaq yiwen ad d-ikkes yiwen i uxxam, ad yessefreḥ axxam. Lɛulama, yeɛni, tamezwarut, ad yessefreḥ axxam. Ad ferḥen axxam. Yezmer ad ṛṛaḥem ad ten-yefk, yezmer ad iṣeddeq cwiya s-yes, yezmer ad yečč cwiya i nutni, yezmer ad yejmeɛ cwiya. Yeɛni, la deg-s, ɣef wannect-agi ula d imusnawen mi d-hedren ɣef l'uḍḥiya, qqaren-d ad textireḍ tin, yeɛni, yesɛan aksum, i wakken ad tesseččeḍ axxam, ad tṣeddqeḍ cwiya s-yes, et ainsi de suite. Kan, yeɛni, yufaḍilun, yeɛni, lɛulama irkelli, ama lmalikiya, ccafiɛiya, lḥanabila, yufaḍilun, yeɛni, ixef yesɛan aksum. Ɣef wannect-agi llan qqaren-d est-ce que yella lbaqar amezwaru neɣ d ixerfiyen amezwaru. Aṭas imusnawen nnan-d lbaqar xaṭer yesɛa aksum, justement, plus. Bac ad twaliḍ, yeɛni, mi xtalfen ɣef acu i ilaq yiwen, yeɛni, l'afḍal, yeɛni, de préférence, ad yezlu wayen kan irkelli, yeǧuz, yeǧuz, xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yezla ama d axerfi, ama d alɣum, ama, yeɛni, lmuhim ad yili min l'anɛam. Ad yili min l'anɛam, tlata yellan. Akka, yeɛni, la tiririt ɣef useqsi-agi. Tenna-d yiwet tesɛa ddin, tebɣa ad tuẓam Ɛarafa, uẓam Ɛarafa. Xaṭer Ɛarafa yettfat. Ɛarafa yettfat. Ddin n ṣṣeḥ netta i d amezwaru. Ddin ma yezmer ad tɣermeḍ, ad tɣermeḍ ussan-agi. Ussan-agi, yiwen, sin, tlata, rebɛa, alamma newweḍ-d alamma s larebɛa. Larebɛa ilaq nniya n Ɛarafa. Ur ilaq ad tili nniya n ddayn, axaṭer mi iruḥ Ɛarafa, tzemreḍ ad tkemmleḍ ma yesseɣzef Rebbi ncallah di leɛmer-is, ad tkemmel ad teqḍi ddin-ines. Akka texdem. Ǧamal ihḍer-d ɣef lḥeǧ u lɛumra, wigad ad ixedmen snat-agi acu ilaqen uqbel ad ruḥen. Ṭabɛan, neẓra lamana, nehder zegna fell-as, ilaq ad tesɛuḍ lamana, balak ur d-tettuɣaleḍ ara. Atan wigad-agi yemmuten dinna, matalan, ad ten-yerḥem Rebbi irkelli, atan ur d-uɣalen ara. Mačči irkelli uɣalen s ixxamen-nsen. Tamezwarut, lamanat ilaq ad t-terreḍ i bab-nsen. Tis snat, ad tḍelbeḍ ssmaḥ i widak i tḍelmeḍ. Wigad twalaḍ tḍelmeḍ-ten, ad tḍelbeḍ ssmaḥ, ulac walu fell-as. Ma yella yiwen yezmer ad iruḥ ar yiwen, yella tilifun tura, yella ttawilat. Tessiwleḍ, tiniḍ semmeḥ-iyi, ma ulac uɣilif. Yakagi, wagi yezmer ad t-ixdem yiwen a Samir, yesɛu cwiya n liman, ad iḍleb uqbel ad iruḥ ar Mekka. Iwakken ad iḍleb Rebbi, uqbel ad tḍelbeḍ ssmaḥ s Rebbi, ilaq ad tḍelbeḍ ssmaḥ. Ahat tḍelmeḍ yiwen, ur teẓriḍ ara tḍelmeḍ. Tura, ɣef wagi, aṭas n ladɛiya i yellan, merra merra d-tiniḍ, a Rebbi, ma yella xedmeɣ lḥaǧa, i ttuɣ-t, neɣ, yeɛni, ur ẓriɣ ara, neɣ yella yiwen iḍelmen, a Rebbi, semmeḥ-iyi. Ad iḍleb yiwen ssmaḥ, yeɛni, widak, yeɛni, ur yeẓri ara, akka, wagi, Rebbi acu k-iḥaseb, ayen i yellan deg wul-ik, a Samir. Nekkni déjà, awi-d ad nekfu, ad neḍleb ssmaḥ wigad i neẓra. Awi-d ad nerr lamanat i neẓra. Awi-d ur nsett ara dduyun, yeɛni ikridiyen i d-nettawi, ur ten-nettarra ara, awi-d ad ten-nerr. Ma yella nexdem akk tigad-agi, ayen-agi ur neẓra ara ula ad t-neǧǧ i Rebbi, Rebbi ad ten-isemmeḥ, ncallah. Akka, ad nuɣal alamma d ɣer-wen kunwi ad d-isellen, u ad neṭṭef isteqsiyen-nwen. Ad neṭṭef kan kra n yisteqsiyen, Ccix Burbiya, imi nesɛa ar taggara yiwet n terkent anda ad d-nemmeslay ɣef kra n nnaṣayeḥ n lɛid. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, am tikkelt-nni tamezwarut, widak i ɣ-d-isawlen ur ttɛeṭṭilen ɣef yisteqsiyen-nsen. Lɛeslama, azul fell-ak, salam, lɛeslama. Alo, lɛeslama a weltma, lɛeslama. Alo. Alo, lɛeslama. Alo, xir fell-awen, xir ccix. Ɣef lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, anɛam. Alo. Anɛam, oui. Am nsel. La, alo, oui. Am nsel, aseqsi-inem. Nniɣ-ak bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef lpro-agi d-qqaren-ak-agi, les intérêts d leḥram. Nekk sɛiɣ kra les travaux dagi taddart, sɛiɣ la clôture-agi, bɣiɣ qrib ad d-teɣli. Acu tesɛiḍ? Acu tesɛiḍ? Acu tesɛiḍ? Bɣiɣ ad xedmeɣ kra les travaux deg uxxam, nniɣ-as i wergaz-iw ad nexdem lpro. Yugi, yenna-yi-d d leḥram, tura est-ce que areṭṭal-agi, nnan-iyi-d di lbaraka, est-ce que ma neɛreḍ-d mačči d leḥram, nekk bɣiɣ ad d-neɛreḍ, netta yugi, yugi. Tura ur ɛelqeɣ amek ara nexdem. I d-tefkeḍ kra n les conseils, amek, est-ce que ma neɛreḍ-d mačči d leḥram. Ɣef ureṭṭal-agi n la banque. Yerbeḥ, asteqsi nniḍen. Dayen kan a ccix, tanemmirt, tanemmirt, nefhem mliḥ asteqsi-inem a weltma. Asteqsi nniḍen, ilem 26 12 90 41 44, ɣer taggara. Alo? Alo? Alo, lɛeslama. Lɛeslama-k a gma, lɛeslama-k. Salam aleykum. Salam wa rahmatullah. Anɛam. Alo. Lḥemdulillah. Lɛeslama-inek, lɛeslama. Aseqsi-inek, wacu uɣilif? Ay d-nsel a gma, aql-ik qbala d Ccix Burbiya, aql-ik qbala di Radio Tizi Uzzu. Ccix Burbiya, tazwara, salam aleykum. Salam wa rahmatullah. Slama. Naɛam. Ɣef tɣawsa, ɣef umɣar d temɣart-is. Nettat, umezwaru-nni, ur texdim ara ayen yelhan. Taggara, gran-d ɣur-s. Après, txeddem-asen, txeddem-iten s leḥya. Mais ur ten-txeddem ara, par exemple, ccɣel txeddem-iten akka s lmaḥibba, neɣ txeddem-iten ccɣel s lxir, txeddem-iten ccɣel s leḥya. Hey, neɣ awal amezwaru, baqi ur ten-xeddmeɣ ara. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ kan, yeɛni, acu, tella, acu temsalt-agi? Tella axeddim-agi, txeddem akkagi. Nefhem asteqsi-inek, nefhem. Asteqsi, ma ulac uɣilif. Asteqsi wis. Asteqsi, ma ulac uɣilif. Ay, wi k-d-nsel a gma, tzemreḍ ad tkemmleḍ. Ɣef, ad k-ibarek Rebbi. Ɣef الأضحية، العرجاء الذي يبين عرجها. صافي، تما شغل الذي يبين عرجها، شغل فيه ترزيل مليح مليح. ما شغل يعطيك الصحة، يرحم والديك، ما نقدر. يرحم والديك. Akka, wagi atan yekcem di terkent-nni fi ilaq ad nehḍer ɣer taggara. Ad nernu sin yisteqsiyen neɣ tlata yisteqsiyen, nessaram kan widak i ɣ-d-isellen ur ttɛeṭṭilen yid-neɣ. 11:45 n ddqayeq. Alu, lɛeslama. Axir, axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Kif testeqsa ccix-nni. Sɛiɣ gma yenɣa iman-is, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Yella di leɛqel-is imiren. Umbeɛd mi ɛeddan 40 yum, urgaɣ-t amzun yella akked Sidna Nuḥ, yedda daxel ssafina-nni-ines. Ur ẓriɣ ma yesmeḥ-as Rebbi neɣ ala. Ncallah, ad tesleḍ. Voilà, ṣaḥit. Ṣaḥit, ad ken-iɛin Rebbi. Asteqsi nniḍen. Alu. Lɛeslama. Alu, Ccix Burbiya, sslam ɛlikum. Sslam wa rahmatullah. Labas, ad k-iɛuzz Rebbi, barakallahu fik. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, Ccix Burbiya, ɣef yiwen ccɣel kan, ihḍer hna si Tizi Uzzu. Naɛam. Nekkini briɣ yiwet tikkelt. J'ai divorcé une seule fois. Est-ce que, xaṭer yiwet tikkelt laqal bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tmeṭṭut, yenna-d yiwen ccix, yiwen limam, c'est-à-dire mačči dagi Tizi Uzzu, hors de la daïra de Tizi Uzzu, nnan-iyi-d ilaq ad tezweǧ yiwet tikkelt akked wayeḍ, ad d-tebru kullec i wakken ad taɣeḍ keččini. D ayen ɣriɣ di lmeṣḥaf. Semmeḥ-iyi. Yenna-d akkagi, mais ṭṭalaq waḥed, normalement xaṭi. Ilaq ad tesfehmeḍ, ilaq ad tesfehmeḍ. Sefhem-aɣ-d a gma. Aberru-yagi amek yeḍra? Mačči bessaf, une fois. Tebriḍ-as yiwen ubrid. Yiwen ubrid i tebriḍ. Yeɛni, yakk di tudert-ik, yiwen ubrid kan i s-tebriḍ. C'est-à-dire, briɣ-as yiwet tikkelt berk. On a divorcé, ṭṭalaq waḥed. Yeffeɣ-d. Yebɣa ad yuɣal, amek ara yexdem? Semmeḥ-iyi, yeffeɣ-d lkaɣeḍ si juge de paix. Amek? Yeffeɣ-d lkaɣeḍ, yeɛni, n uberru. Lkaɣeḍ deg uxxam n ccṛeɛ yettwaxdem kullec. Xlaṣ, ad tesleḍ ncallah tiririt. Tella tayeḍ a ccix, tella lḥaǧa n lewrata. Lḥaǧa n lewrata, nniɣ-ak, sɛiɣ gma, teǧǧa-as temɣart seg yemma, texdem-as un désistement ɣef uxxam. Axxam-nni nekkni nella deg-s nekkni, c'est-à-dire fkan-as dans le social. Qu'est-ce qu'il a fait, gma-yagi? Xedmen-as wiyaḍ l'opposition. Asmi d-yeffeɣ ɣur-i kra n yimeqqren, yenna-k ad d-ikkes l'opposition-agi, axxam-agi ad yuɣal kan ɣef tismin, win i t-yeḥwaǧen ad yezdeɣ. Netta amek yexdem, iruḥ yezzenz-it. Yezzenz-it, yejmeɛ aṣurdi weḥd-s, yessufeɣ ula d weltma-s syenna akked yessi-s. Icureɛ-itt, yessufeɣ-itt syenna. La hel tara tura, tamɣart-agi fell-as yeɛfu Rebbi teḍlem, la hel tara netta yexdem lɣalaṭa, neɣ amek? Xaṭer ṭṭfeɣ-as, mi nniɣ-ak, lmacayex, ccɣel Saɛid Buyezrin, d ameddakel, xaṭer Saɛid Buyezrin, ad t-iḍekker Rebbi s lxir. Nniɣ-as, Lḥaǧ Saɛid, muqel tura acu yexdem gma-yagi, yessawel-as, yenna-yas a weddi, ih, maɛlic, y a pas de problème, umbeɛd syenna yuɣal yezzenz-it, ur s-yuɣ ara awal. Yenna-yas xaṭer yemma-k attan deg uẓekka, ay tettɛezzeb daxel n lekber. Ncallah, ad tesleḍ tiririt. Tanemmirt-inek. Ad nernu asteqsi aneggaru, asteqsi Samia, ɛeslama-inem. Alu? Alu, oui, sslam ɛlikum. Sslam wa rahmatullah. Ad steqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif? Atan yid-m ccix a weltma. D'accord. Bon, bɣiɣ ad steqsiɣ. Ur ttɛeṭṭil ara kan. Ccɣel, yemma-s tesɛa la pension, la retraite n baba-s. Yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Umbeɛd acu kan i d-tejbed, ccɣel, tettferriq-iten ɣef watmaten-is, argaz-agi-inu, ccɣel ur s-tettak ara amur-is, tfehmeḍ? Ccɣel, tesseḥqer-it akka, ur s-tettak ara amur-is, tessahel-it. Umbeɛd ccɣel llan wid i s-yeqqaren, win i m-yehwan efk-as, wid i ur m-nehwa ara ur s-tettak ara, tfehmeḍ-iyi? Tura bɣiɣ ad steqsiɣ, est-ce que normal txedmem lxilaf gar-asen neɣ ala? Ma nɛam, ad tesleḍ tiririt, ncallah. D'accord, yerbeḥ. Ṣaḥa. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt-inem a weltma. Tanemmirt-nwen akk kenwi i d-yessawlen. Nsemd-d aṭas n yisteqsiyen, a ccix. Ad neɛreḍ kan akken myezwaren wid i aɣ-d-isellen akka lawan-agi, akken ad ɛeqlen akk isteqsiyen d-fkan. Ccix Burbi. Ɣur-k asawaḍ. Idan newweḍ-d ɣer useqsi-nni n Ǧamal, anda ihḍer-d ɣef acu ilaqen, lḥeǧ, lɛumra, uqbel ad iruḥ yiwen, nenna-d idan ilaq ad yerr taɣawsa i bab-is, ilaq lamana, ilaq ad iḍleb ssmaḥ, ilaq ad iheggi iman-is, ilaq ad sen-yini wigad i yeḍlem ad s-semḥen, ilaq ad iḍleb leɛfu s Rebbi sebḥanu, axaṭer imusnawen qqaren-d amzun ad truḥeḍ ur d-tuɣaleḍ ara. Akka i ilaq ad yawi nniya yiwen, i wakken ad d-issired n ṣṣeḥ iɣessan-is, amek i qqaren, ilaq ad ten-issired d'abord dagi. Une fois yessared-iten dagi, yeɛni yeffer akk timsal, ad iruḥ ar lḥeǧǧ. Akka i ilaq, yeɛni. Yeqqim-d, yenna-d ula merra merra di lemɣafra, lemɣafra, yeɛni, deg wussan-agi n lɛid, ad tafeḍ kra iruḥ ad t-id-iɣfer, ad t-id-yerr akkinna, kada. Walakin wagi yella lḥadit fell-as. Asmi i d-yusa yiwen, yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Atan nekkini ttruḥuɣ ad ten-id-ẓureɣ. Nutni ay d-ttarran, nekk ad sen-qqareɣ ayen yelhan, yeɛni awal aẓidan. Nutni ay d-qqaren awal ixeṣren, awal iɛewjen." Ini-as: "Nekk ad sen-ttawiɣ merra merra akkagi kra kaduten, kra kada, ha? Kra tunṭic, amek qqaren." Ini-ak-d: "Ur tt-neḥwaǧ ara, yeɛni ur k-neḥwaǧ la keččini, la." Ini-as: "Amek ad k-mleɣ a Nnbi?" Wi yella di ddin-nneɣ, twalaḍ belli yella lḥadit-agi. Ini-as: "إن كان كما تقول، إن كنت كما تقول وكانوا كما تقول." Ma yella amek i d-teqqareḍ akkagi swaswa, yeɛni n ṣṣeḥ, yebɣa ad s-yini belli tettruḥuḍ, tṣebreḍ. Ini-as: "Amzun aql-ik ad sen-tettakeḍ times." Walakin a Samir, ayen i sen-ixeddmen lxir, Rebbi va le transformer ar times yawm lqiyama. Axaṭer amzun ad s-iqqar, ur stahlen ara acu sen-txedmeḍ. Iba ma yella yiwen ad d-yettarra, ilaq ad iẓer belli d times i yerra deg uɛebbuḍ-is azekka. Ad iẓer belli ma yella yerra-k-id si tewwurt, atan Rebbi yerra-yas acu i txedmeḍ n lxir, il va ad t-transformer Rebbi ar lḥaǧa n dir yawm lqiyama. F annect-agi ilaq yiwen ma truḥeḍ ar ɣur-s ad yeqbel ssmaḥ. Qqaren-ak: "لا خير في قوم لا يقبلون النصيحة." Ulac lxir deg-sen ma yella truḥeḍ tsellmeḍ fell-asen, rran-k-id, ma yella ur qbilen ara acu sen-d-tewwiḍ, ma yella kečč ad sen-txedmeḍ ayen yelhan, nutni ad k-xedmen. Ma yella d, yeɛni, nekkni, lmuslimin, lmumnin, ilaq ad kemmlen akken. Ha? Ilaq ad kemmlen akken, ur ttɣaman ar deffir, ad xedmen ala lxir. Akka yella Nnbi ucbiḥ, xeddmen-as ccer lmucrikin, netta ixeddem-asen lxir. Nutni ttawin tiɣawsiwin-ines, ttakren ayen yellan i yinselmen di lweqt-nni di Mekka, netta yella yettaǧǧa lamanat-nsen ar ɣur-s, mbeɛd yerra-yasen-ten irkel asmi iruḥ ihujer ar Lmadina Lmunawwara. Yella ixeddem-asen lxir. Yella awday d lǧar-ines ixeddem-as ccer, netta ixeddem-as lxir. Yella yehlek, iruḥ iẓur-it-id. Idan yiwen deg wass n lɛid ilaq ad tehḍreḍ yid-s, ilaq ad tfasiḍ lumuṛ, ilaq ad tṣeffiḍ ul-inek, ilaq ad d-tawiḍ nniya, ilaq ad d-terẓeḍ, ilaq ad tkemmleḍ akken ma iɛedda lɛid. Ur tuɣaleḍ ara, yeɛni, ar lmaɛaṣi, yiwen ma yuɣal iqeɛɛed, ilaq ad ikemmel ad iqeɛɛed akken, axaṭer ala Rebbi sebḥanu i yeẓran i melmi yawi ṛṛuḥ-agi. Ilaq asmi ad tt-yawi, ilaq ad tt-yawi zeddiget, ilaq ad tt-yawi ṣṣfa, ilaq ad tt-yawi muṭma'inna, am ur aya. Ur ilaq ara lɣaci ad uɣalen ar lmaɛaṣi. Ur ilaq ad uɣalen, ur ilaq ara. Tikwal nettwali. N ṣṣeḥ. Yiwen ad d-yerẓ ar ɣur-k ass n lɛid. Akka. Ur ilaq ara, axaṭer ilaq nnefs-agi ad d-teffeɣ, asmi ad tt-yawi Rebbi sebḥanu, ad d-teffeɣ am laya i d-iqqaren: "يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية." يا أيتها النفس المطمئنة. Donc, tanefsit teṭma'en, elle est tranquille, yeɛni Rebbi yerḍa fell-as, ad s-yini ffeɣ-d i wakken ad tt-yawi. Ddin d lmuɛamala, ma akka. Ddin d lmuɛamala, akka swaswa, akka i d-yusa di laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Yusa-d, tenna-d f un prêt. Un prêt-agi, Samir, les prêts-agi bancaires, anda yella cwiya zzyada, ma yella yiwen d ḍḍarura. D ḍḍarura, ulac ansi d-yawi ssellef-agi, ulac win s-d-iselfen, iwakken ad ikemmel axxam-is. Yeǧuz a lɛulama, xaṭer wagi d ḍḍarura, mačči c'est pas un luxe, am yeqqaren. D lḥaǧa ad d-ternuḍ, d lḥaǧa yeɛni ḍarura, taltmat-nneɣ-agi, yeɛni ad d-thedder ɣef uxxam, ad tkemmel kra n réparations i yellan, ur d-keččmen ara waman, kada, wagi d ḍarura. Ula d takeṛṛust, a ccix. Takeṛṛust, ula d takeṛṛust, lɛulama, yeɛni d ḍarura tura, ad iruḥ ɣer lxedma-ines, iwakken ad yawi arraw-is, ad yawi balak yemma-s tehlek, ad yawi kada, d ḍarura, yeɛni. Tigi d ḍaruriyat i yellan. Timura irkelli nniḍen xedmen, yeɛni, ḍaruriyat-agi, nekkni d le prêt i yellan, ad d-yerḍel yiwen iwakken ad yexdem s yes-sen, mačči ula fell-as. Deg aṭas n imusnawen, yeɛni, i iǧewzen tigad-agi irkelli, xaṭer mi bab ḍarura. Lukan d lḥaǧa ikemmel, ur tt-yeḥwaǧ ara, ur tt-yeḥwaǧ ara aṣlan, nezmer ad s-nini ala, ur ttruḥu ara wannect-agi, akka akka. Iktafi s wacu i k-d-ifka Rebbi sebḥanu, ṣber. Mi wagi d ḍaruriyat. Ula d ddula ur tettak ara kan akka, yeɛni, tettak-d les crédits. Ama bien sûr, c'est un dossier, swaswa, swaswa. En plus, aseqsi-nni, nekk atan iban ɣef uxxam. Yak akka, atan, donc ad truḥ ad d-tawi le prêt-agi. Ma yella tufa wigad s-d-iselfen. Ay axir akken i d-qqaren imusnawen, ma yella. Mi lweqt-agi, twaliḍ a Samir, anwa i k-d-iselfen? Ula d wid k-yettsellifen a ccix, tura ttawin. Ttsellifen. Ttawin ciṭuḥ ula. Ttawin ciṭuḥ lfayda. Swaswa. La, ula qara yeɛni. L'uḍḥiya, yenna-d, yeɛni, لا تجوز الأضحية في أربع. Ṣaḥ, akka d-yusa di lḥadit. العوراء، من بينها العوراء، المريضة، أو العرجاء، البين عرجها، yeɛni ɛerǧuha-agi, d tin isquḍuren akkagi, ma tleḥḥu, tban, lmeɛna-ines tettwaliḍ si lebɛid, iban yiwen, yeɛni uḍar yuli ɣef wayeḍ. Wagi d lmeɛna-ines. Ma yella tban, tagi teǧǧuz ara. Ma yella cwiya kan akkagi ur tban ara, teǧǧuz. Wagi, on ne va pas compliquer lḥadit, amr waḍeḥ. Ma yella d ayen ibanen, n'importe qui iwala kini tagi, twalaḍ, qejjar meqqer, qejjar mecṭuḥ. Wala amek i tleḥḥu, فهي العرجاء البين عرجها. Tagi لا تجوز الأضحية. Ilaq ad tefkeḍ i Rebbi subḥanu, tagi d lɛibada, ayen ilhan. فكان النبي صلى الله عليه وسلم ضحى بكبشين أملحين سمينين، yeɛni d iqewwan, lhan, kada, ayen ilhan, aqranayn, yeɛni s icciwen-ines, amek i d-yusa, ṣṣuf-nni, kada, d wagi, tagi xaṭer d lɛibada. Gma-tneɣ Ɛebderreḥman si Tizi Wezzu ihedder ɣef uberru. Ad nehder ɣef uberru-yagi, aberru-yagi ma yiwen ubrid, yeffeɣ-d lkaɣeḍ, yeǧǧuz i wakken ad yuɣal ar tmeṭṭut-is, walakin ad iɛawed lfatiḥa, ad iɛawed ɛaqd zzawaj, c'est tout. C'est tout, wagi kan i ccerṭ-ines, madam yebra-yas yiwen ubrid, ula ma yella yebra-yas sin iberdan, ula ma yella yeffeɣ-d lkaɣeḍ, yeɛni s yiwen ubrid i d-yeffeɣ lkaɣeḍ si tribunal, ça veut dire yiwen ubrid. Akka, wagi acu i yellan fell-as, ad iɛawed lɛaqd, ad iɛawed tuččit taɛmamt i tmeṭṭut, ilaq ad s-yefk cwiṭ taɛmamt, ṣṣdaq, meqqar ṣṣdaq, ad d-yawi les témoins, ad iɛawed ṣṣiɣa, ad d-yawi baba-s, kada, ad iɛawed lfatiḥa, mačči ma yella tɛawed zzwaǧ nettat. Mačči ma tɛawed zzwaǧ. Alma tlata iberdan. Wala ma yebra-yas di tudert-is, trois fois différentes, avec, yeɛni, la période qui dépasse ar aṭas n lɛulama un mois. Parce que ma tebru ɣef tikkelt i tlata, winna aṭas n imusnawen i d-iqqaren ad tettwaḥseb yiwen ubrid. Rubbama ad nɛawed ad nuɣal di tidwilin ad d-ilḥun ɣef temsalin-agi. Ama neṣṣaḥ, ur ṭṭuqet ara. Ama gma-s-agi nehder-d déjà, nenna-d teɣleḍ, ɣef ayɣer? Xaṭer Rebbi iqqar-d: اعدلوا بين أولادكم، اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ma tefkiḍ, tefkiḍ yakk. Donc teɣleḍ, tura nekk ad s-neḍleb ṛṛeḥma, xaṭer yiwen yemmten, xlaṣ, ad s-neḍleb ṛṛeḥma. Ala, tella yiwet n temsalt nniḍen, a Ccix, tikwal, wigi akka yesɛan idrimen, nettwali ḍahir ar ɣer-neɣ, ad tt-fken i yiwen, wiyaḍ ad ten-teǧǧ, wigi, neɣ ma yella tefreq deg-sen, llan widak i sen-d-yettarran, xaṭer ilaq, lmefruḍ, justement, ilaq ad d-yerr aqcic-agi. Ilaq ad d-yerr ayen, yeɛni, yewwi deg idrimen. Ilaq ad ttwawzan, ad ttwaferqen ɛla ḥsab lmirat. Ɛla ḥsab lmirat, i wakken kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, i gma-s ad s-yefk lḥeqq-is, i gma-s ad yawi lḥeqq-is. Ma yella yiwen ur yebɣi ara ad yawi, yerra-t-id. Ma yella ur yebɣi ara, yerra-t-id s tubat n lxaṭer, yeǧuz. Wagi qqaren-ak التنازل عن الحق جائز شرعا. Donc mačči akken i s-d-ihwa nettat. Mačči amek i s-d-ihwa la nettat, la netta tura, puisque ar ɣur-s i d-uɣalen idrimen, ilaq lmefruḍ ad sen-yefk kul yiwen lḥeqq-is. Tehder-d ɣef weltma-tneɣ taneggarut, aseqsi aneggaru, Samir, une Wagi d aseqsi aneggaru, Ccix Burbiya, d wagi fi d-nemmeslay tagi tura. Yella weltma-tneɣ baka tenǧa kinna bac ad nefk kra, yeɛni, nnaṣa'iḥ. Nnaṣa'iḥ n aseqsi-agi aneggaru n weltma-tneɣ. Dqiqa kan, a Ccix Burbiya. Dqiqa, tamezwarut, maɛlic, axaṭer qrib Ccix Burbiya, ad nuɣal s lɛid, ncallah. Ma yella tzemreḍ ad tiliḍ yid-neɣ, ncallah, 11 alamma 12. Ncallah. Tura tamezwarut, ncallah d lɛid amerbuḥ irkelli i inselmen, Leqbayel s lxuṣuṣ. Tamezwarut, nehder-d belli l'uḍḥiya d lḥaǧa akk i iḥemmel Rebbi yexdem yiwen deg wass n lɛid, ad iḍḥi. Ad iḍḥi, ma yella yezmer, ad iḍḥi, ad yawi lajer aṭas ɣer Rebbi subḥanu, armi d-yusa di lḥadit, ma yella d idammen imezwura, Rebbi ad s-isemmeḥ akk ddnub-ines. Ma yella d iciwen-nni kif kif, ma d ṣṣuf-nni, ma d ccɛer-ines irkulli, ad d-asen yawm lqiyama ad ḍelben ssmaḥ ɣef lɛebd-agi i iḍḥan. Wagi d amezwaru. Wis sin, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wass n lɛid yessekcam lferḥ di twaculin. Di twacult-ines, yettaɣ-asen-d ayen yelhan, ama d llebsa, ama. Tis tlata, yella yettruḥu, yetteffeɣ ar, am yeqqar, ar lɛid, i wakken ad iẓẓal taẓallit n lɛid. Ilaq-asen ula ma yella zemren ad ffɣent tilawin, ad ffɣen, ma d arrac imecṭaḥ, i wakken ad d-iban lferḥ deg wass n lɛid. Lamer wis tlata yella ixeddem, yettlusu llebsa yelhan, yettarra rriḥa yelhan irkelli i wakken ad iqabel. Wis rebɛa yella yeṭṭalab lɣufran ugar ṣṣaḥaba, qqaren: اللهم تقبل منا ومنكم, irkelli, yeɛni d ayen yelhan irkelli. U yerna, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d, yeɛni, idɛu u kebbṛem Rebbi subḥanu, u ttekbir yelha. U leǧwameɛ-nneɣ ḥyun-d ssunna-agi, a Samir, amek i nettwali. Allah. Nessaram d lɛid, ncallah, tasaɛdit tamerbuḥt. Ṣaḥa lɛid-inek, Ccix Burbiya. Tanemmirt-inek tameqqrant. Tanemmirt.